Merci, merci. Totsika amizay discours-ny gladiateur atsika. Io boka gladiateur volako, tsisy raha vozony io. Io jolahy mariny. Tegna jolahy, talendreo izy, zovigna, io tsy mahavita mitandatsika. Io fa resy. Io fa resy volagnin'io. Aia mba io resy io, hein? Aia mba resy io. Io discours-nazy tanjingesanareo tsara. Fahefana mitondra ny tanànatsika. Agnavao izy atsika ka araka ny afaka anareo, ankamaroanareo, dia ingeto zaho mbola vongo anompo anareo amin'ity mandat 2025-2030. Maro misy aiai agny. Famatoa ny tegna. Tsisy mialatsika mon frère Régis. Comment? Anohy Mais ferme la porte sady alors. ana tsara ny zava-bita Va fermer la porte. dia atsoa ny aiai Ferme la porte, c'est ta maman là-bas. candidat numéro 3 amin'ity fifidianana teny tanàna amin'ny décembre 2024 ity. Eto atsika fa hainaroa ny lehilahy, fa hainaroa ny asa nataony, fa hainaroa ny toetronazy. Gladiateur. Teo anohy ary anatsara ny zavatra maro izay efa vitantsika. Ny aianareo haiko misy raha fitsarana any, fa matoa ny tegna mbola eto izigny azo atao aiai. Avy eo maro ireo mpifaninana amintsika agny, tanàna zay mivola, zay mamelitsao izy ambatonareo. Indreto zaho Javozara Joël Désiré Panotonareo, candidat en décembre 2024. Gladiateur numéro 3. Voilà. Donc mazava eky zegny hein. Zegny volako aminareo mazava eky volagna monsieur le maire zegny hein. Maro olo mankaratsy izy, maro olo mankaratsy izy. Gladiateur zalahy tsy mety alavolavo karaha io fo hitanareo. La preuve zio maro mivolagna izy koa fidianareo izy PDS hitondra Diego Suarez io, bloqué ny fitondragna io, avy jiaby amin'ny la commune, azalahy hitanareo io ny bloqué ndreo izy teo, izy nitondra io tsisy aidy baka amin'ny fanjakana nandeha amin'ny la commune. Jean-Luc Javolojara navita. Régis izy koa miala ao volaniko amizegny, alohatsika fampihina. Alohatsika fampihina volaniko zegny. Fôtony maro olo mankaratsy izy, maro olo mankaratsy izy, zava izy io. Zava izy io. Fanaty igny fa tsisy raha vitany eky. Fanafodian'ny fanjakana. Mikeky za eto volaniko aminareo zegny. Anareo tsy mahay magnano politiky. Azalahy. Tsy mahay magnano politique gladiateur izy nangigny. Tsy ampoizinareo niboaka izy. Tsy ampoizinareo niboaka izy volaniko aminareo zegny. Zegny atao hoe amin'ny maramila embuscade. Tsy ampoizinareo boka igny. Igny araiky tsy ampoizigny. Non, je fais ça bénévolement, Jean-Jacques. Zegny volaniko, izy koa raha hitako tsara, za tsy maintsy mivolagna fô. Zegny misy olo ny corrigea, nivolagna asa nataony Joara, nataoko publication, izy koa marigny fononaka volaniko zegny. Za tsy mandeha, voilà. Joara nagnano izy, tsisy problème zegny, voilà. Fa asan'ny Jean-Luc nataony, ataotsika io fo, voilà. Zegny volaniko, antsika mila mifankatia marigny. Izy koa fa mampandroso tanànatsika, tsy maintsy toagnatsika fo izy. Voilà. Zegny volaniko, maro, même jusqu'à olo tsy ampoizinao fa evolagna fa tsy possible eky Jean-Luc andeha hitandatsika, izy koa avy eo, allez. Oui, bien sûr, ça compte. Tout ça, de toute façon, c'est pour ça que j'ai dit, Jean-Jacques, hein, il faut qu'on soit tous unis. Tu vois, seul, je ne pourrais pas. Tu vois,
mais ensemble, on peut tous. Là, ce que j'ai fait une grève en France, que ce soit la Réunion, il faut que ce soit tout le monde. Est-ce que l'arrêt carré était, non, c'est possible, l'anglais. Jean-Luc Djavoulja a besoin, va aucun Diego, a besoin, Zene Blanco, Jean-Luc Djavoulja, tu menti ma âge. Tu menti l'âne. Voilà. Va aucun Zene Blanco, est-ce que, j'ai agata, est-ce que Blanc, marbre comme vous, est-ce que j'ai l'agneau, attendez PDS, mais bon, ok, zam, maniaque zazin. Mais il la différence entre PDS, candidat numéro 1, candidat numéro 2. Tu l'as TGV. Juste pour dire que nos mécontentements, tu as mis la TGV. Tu mis la TGV. Justement, Baka. Non, Ismbola. Avocat nazgun miasa Blanco Gineta. Avocat Jean-Luc Djavoulja miasa. Ary tegna magnano ary miasa. Ireo tompon'ny fanjakana volagnin-dreo zegny. Ireo tompon'ny fanjakana. Karaha zegny ne tamile 8 mars igny, zegny voalohany histoire Jean-Luc Djavoulja io. 8 mars zay tompon'ny fanjakana. Anao mila gadjegna. Mila fody. Même pas un mois après, na bokanjo dossier. Or que dossier na forforunjo, atika tsy mijery zay Blanco. Nelson Mandela 27 ans izy nagnano prison Blanco zegny. Mais izy nivadiky président. Possible Jean-Luc Djavoulja, atao gladiateur fo zegny. Raha fa volika agnano Jean-Luc Djavoulja, fotony gladiateur zegny, popoanao izy, lava izy mbola mitsangana fo. Fotony tsy ampoizindreo fa Jean-Luc Djavoulja andeha hagnano vidéo niany igny. Tsisy olo nagnampo, tsy ampoizindreo fo igny. Maro olo nikaiky za. Aiemba izy. Ay, Blanco. Za tsy mahay tany misy Jean-Luc Djavoulja volagninareo zay Blanco. Za tsy mahay etany misy Jean-Luc Djavoulja. Fa olo Blanco aminareo zegny, izy tsy maintsy eo fotony j'ai toujours l'espoir. Za olo Blanco aminareo zegny, je n'abandonne pas. Tant qu'il y a de l'espoir, je continue. Za mifony zegny raha nataony gladiateur atsika igny Jean-Luc Djavoulja nataony vidéo tieko entraînazy igny Blanco aminareo zegny, tieko entraînazy igny. Zavanareo amizay équipe-nazy Blanco, zavanareo équipe-nazy. La parité agnaranan'olo agnato ao, izy tsy magnavakavaka. Azovy mavita raha magnano karaha zegny. Azovy mahita. Non, agat, même PDS zegny atsika tsy raha mijery. Zegny Blanco tamin'olo nikaiky zaby io. Izy koa Jean-Luc Djavoulja mahazo ao volagnin-dreo bloqué ny fanjakana, raha tokony midika agnatin'ny commune Diego. Ino mba raha nidika agnatin'ny commune Diego na mezan'ny fanjakana io. Nagnamboatra terrain fiadivagna anakô. Hein? Non. Ça existe pas chez moi. Sans issue zegny. Tsy possible zegny. Tsy possible aminaka sans issue zegny. Za mbola maramila Blanco aminareo, tsy possible aminaka fa sans issue. Naboakany exemple, naboakany gladiateur io issue nazy. Navo cravate manafinaka. Nikoragna tsara izy. Ino koa raha mety volagninareo aby zegny. Anareo tsy tia izy igny. Anareo mila écartegna izy. Niboaka izy niany. Seniny volagna, izy mavita. Candidat numéro 3. Ino koa zio? Anareo koa fa nangalatra départ. Zegny koa fa ataony orange. Mila mangalatra départ foro. Anareo koa fa nagnano propagande-nareo. Encore une fois, Jean-Luc Djavoulja magnaraka lalagna, propagande à partir le 19. Niany izy nagnano vidéo nazy. Izy tsy nangalatra départ. Ary vidéo nazy, za mavozo tsao tsy tanjolo marary fo amin'ny hôpital Manarapenitra. Maromaro olo ivalagna donc tsy haiko, maromaro
kaza mamono tegna fo zay volaniko aminareo fa eko alahelinareo jiaby fa nidiko baka fa maro alahelinareo zay volaniko Jean-Luc Diavolja c'est un gladiateur. Tu peux le cogner comme tu veux, il va se relever. Et là, il vous a montré que il est toujours relevé. Tu vois? Donc, Zemvlan comme Naro, candidat Kazala, numéro 3. Zatchmas volé, Vlan comme Naro. Zatchis, un peu de discours naze. C'est carrément, ari poetana la landava. Mangatera comme tsika mitokatram tsereke agny ity fiarahana bala tsara atsika jiaby adiko eky ha dikanjena Diego ngaty ba sy ny fotoana zay nanomezona loza fahefana. Non, Zemvlan comme non. Non, moi j'ai toujours le sourire, moi. Moi, je vous dis franchement, je suis quelqu'un de, quelqu'un, je n'abandonne pas. Je crois toujours. Je suis comme Saint Thomas. Je crois à ce que je vois. Et Raïto quoi ton Jean-Luc Diavoljar, van comme Narozin. Rachara faut ton a Diego. Rachara maringa ton a Diego. Zefa match blanc zin. Za tondo gila mas tu buka fotin tsitako zegny raha mandalo ataon'ny fanjakana ao za ndraiky mahita fo oara amizay misy olo maro koa mandefa message aminaka exemple zio za mivolagna aminareo zay même pas 5 minutes olo tsy haiko boka ia volaniko zegny agnano candidat maire ireo tsy tiaraka amin'ny TGV reo mikeky za ampiagna mais tsy possible aminaka agnampy olo jiaby à Madagascar zay mivolaniko anareo koa tia fagnampiana anareo magnantogna Christian Fakanjo miara miaraka amin'ny Christian Fakanjo fa olo matanjaka izy io ary tegna député masaky mivolagna raha mandalo ao à Madagascar ankilan'zay député jiaby tsisy araiky masaky mivolagna hitanareo ya Ankarachienzo Jean-Luc Diavoljar volaniko aminareo zay izy io Oui, un vrai choc. Le plus dur pour lui, c'est. izy tsy misitriky zegny Et ça change rien. Il est hay aboakanao amizay baka anao boka tsy hainao histoiran'ny gladiateur io izy nataondreo esclave azonao zegny firy taogno izy tany Afrique niaraka tamin'olo jusqu'à izy nandeha amin'ny Colisée tu vois Non. tsy misitriky reculer pour mieux avancer azonao zegny Très bien. sao tsy hainao boka zegny Ginette ambarako anao tsy hainao ino dikany gladiateur io nataondreo esclave nafodindreo izy nivodiandreo zanakanazy nivoniandreo vadiny tu vois izy navy moramora tato fo tsy ampoizinareo boka zegny tsy ampoizinareo ne zegny fôtiny fa maro nivolagna Jean-Luc Diavoljar tsy mavita mitandatrika maire fôtiny izy condamné nisitriky izy niady hitanao Tu te souviens qu'il nous a donné. avy amizay il faut réfléchir il faut être plus intelligent que olo mitondra ao fôtiny reo magnano arrestation arbitraire zay mivolaniko maro olo mivolagna aminaka avy aty anao ampandroso Madagascar zaho tsy olo verijery volaniko zaho tsy olo verijery apeine za magnapetraka vitinaka amin'ny aéroport za aretenareo fini amizay fa tsisy olo masaky mivolagna eky fôtiny zay problème ireo mitorogno reo tompiny fanjakana mandika lalagna za mitorogno za en France aty mavita mivolagna je parle pour les opprimés je parle pour les gens qui sont privés de liberté d'expression azonao zegny izy koa olo mavozo tsy nandeha nagnano la guerre volaniko aminao zegny tsy nandeha Afghanistan tsy nandeha Mali tsy nandeha Liban tsy nandeha en Centrafrique tsy nandeha Côte d'Ivoire et j'en passe des meilleurs tsy avozoagna volaniko zegny fa c'est une stratégie zegny stratégie nataony Jean-Luc Diavoljar fôtiny anao tsy mahay ino dikany gladiateur io zay volaniko maromaro anareo micontre mais direct za koa fa mivolagna anareo amizay milefa tsy mamaly mila valianao amizay koa baka fa mila valianao amizay koa baka fôtiny araiky aroe fo olo magnano commentaire négatif ato za amizay mivolagna aminao
Jean-Luc Diavoljara tsy misitriky. Ça, c'est une stratégie. Anao koa dirigé par un gang, eh ben, tu dois te comporter comme un gang. Azonao? Zay volagno, izy tsy misitriky. Izy nagnaboaka stratégie nazy, izy mivolagna bon. Lera zio, izy niboaka io baka. Ino amizay raha volagninareo. Izy niboaka io. Azovy zio marary fô. Azovy zio fa mivolagna fa akarakory ataotsika angalatra vato koa. Une table de cuisine. Firy olo mikaiky volaniko zegny. Karakory ataotsika angalatra vato. Ingaty mbola velogno fo, or ke raha fa nitoragnintsika mbola izy miegny fo olo ty. Ya? Zay volagno, alohany mivolagna volagno za tsy mahay volagna fa za mamala anao fo. Siko anao mavita mavaly za, anao mbola valiako fo koa volaniko zegny. Ya? I gladiateur volaniko zegny. I tsy misitriky. Ça c'est une stratégie, ça fait partie de l'art de la guerre. Karaha ataondreo la manipuler olo, ça fait partie de leur igny signature-ndreo. Signature Jean-Luc Diavoljara. Contreko anareo mankadala za, anareo tsy mahazo za. Tout simplement. Izy tsy misitriky. Maro nivolagna taminaka teo. Aemba Jean-Luc Diavoljara, za tsy mahay tany misy Jean-Luc, za nde za fa tsy mahay. Anareo ndraiky koa, tsy ahay ahetany misy za, avy ety la réunion nareo. Tout simplement. Fa za fo, maromaro mivolagna, avy ety anao koa ampandroso Madagasikara. Za ty fatagny volaniko zegny. Tam corona. Afodia baranao, za tsy nijery, jusqu'à za garde à vue. Fa karaha io fo za, izy koa marigny aminaka. Izy koa tsy marigny aminaka. Zay volaniko, misy olo mivolagna aminaka, non, Joar nagnamboatra projet piky, ny Joar natao publication direct. Za tsy ny, voilà, direct za nagnotany, projet ny Joar ty, ok, natao direct publication. Zay volaniko, za, karaha toetry ny Jean-Luc Diavoljara volaniko aminareo zay. Zavanareo équipe nazy boka volaniko. La parité, ady programme nazy zavanareo. Tu vois? Firy via, firy lehilahy, firy jeune, firy olo bebe, tu vois? Ataony parité raha jiaby. Ah? Donc, anao volagna. C'est l'histoire de télé à surmonter pour faire des petits chiens. Ça devait rester. Voilà, non mais, ireo koa mamitokiky za, mais bon, non, après amizay, zay volaniko, on est dans un pays, tokony atao démocratie tanànatsika ty. Un formulaire de candidature. J'ai parlé à mon patron, il cherche des gens qui te disent. Miala pays ino mba anao? Ce serait marrant de travailler. Ino mba dika gladiateur miala pays? Il voulait dire tes mamans. Justement boka. Tu vois? Anao tsy mahay ino dikany gladiateur zay fôtony anao mifefe tsisy raha hainao resaka gladiateur. C'est des combattants, des hommes braves. Tu vois? Karaha maramila volaniko, reculer pour mieux avancer. Zegny raha ataony Jean-Luc Diavoljara io volaniko. Ha? Anao pose question, or que anao pose question, valiako question, mbola posenao question. Gladiateur miala pays. Anao mivolagna fa niala pays Jean-Luc Diavoljara. Zay izy koa boka tsy hainao magnontania. Jean-Luc Diavoljara zay tsy niala pays volaniko zegny. Problème anareo avoafitaka, anareo misolelaka. Anareo volagny raha vandy. Atao PDS izy koa mahazo. Atao zegny amizay anareo magnaraka. Anareo mahay politique io boka, izy koa anareo mahay politique io. Nagnino Madagasikara tsy mandroso. Anareo mahay magnano politique, nagnino Madagasikara tavela. Nagnino Diego Seres tsy mandroso. Aia mitabe. Aia rano. Aia délestage. Aia raha jiaby zegny. Izy koa koa volagna direct boka. Eto démocratie volaniko zay. Za tsy bloqué olo karaha ataonareo, za tsy magnafody olo karaha ataonareo izy koa fa mivolagna raha marigny. Zay boka tsy tenareo, izy koa fa contre anareo, mila fody, mila comment ça, intimider nareo. Tsy olo jiaby mety intimider nareo. Tsy ela za Madagasikara. Zavanareo fô. Io tsy, même za teo tsy ela teo anareo tsisy mahefa za fa tany. Tu vois? Mais za tsy verijery volaniko aminareo zegny, eko fa mpitondra barofo, mpitondra mitorogno fa ro la loi zegny, ro magnano zay raha ty ataondreo.
Mais anao koa magnano zay, za koa magnano raha ataoko koa. Ha? Zegny ataony Jean-Luc Javoljara io. Ha? J'arrive pas à croire que ça la gêne. Fa izy tsisy olo lefa pays zegny. Io tsisy olo lefa pays. N'importe quoi. Anontania présidentareo nanino izy nangataka nationalité français. Comment tu sais? Ha? Nanino izy nangataka nationalité français. Pour savoir, je te connais. Et nous, on a quoi? J'en ai aucune. Fôtony hainy fa tsy handroso Madagasikara io. Tanko mbola roa fo hitondra io. Ils ont besoin de Ha. secondes alertes. Zay ka zany volagna fa milefa pays. Tsisy olo anao zao tsy lefa pays. Firy olo milefa pays, milefa jalo fa tsy milefa pays. Taova agnatin'ny lohanao zegny. Je te passe Noël avec ton frère. 2 minutes. Firy zio olo a Madagasikara ao, anao volagna karakory. Amezako ty anao miala Madagasikara. Atao presque 100% miala ao volagno. Izy koa tsy magnano kolokolo, izy koa tsy magnano corruption à Madagascar ao. Nous n'avons pas la même mère, alors ça fait une différence. Tu peux toujours prétendre que ce n'en est pas une, mais c'est une bonne chose. J'aime que justement, Gamila, tu vois, zay vla anao mivolagna raha marina tsara tian'olo. Tsara tian'olo. Olo magnano raha tsara, tsara tian'olo. Olo magnano raha tsara, hitatsika fa raha ataony Jean-Luc fahita maso tsy miweraoera. Tsara isasany vola, zay agnampinjaka vola amin'ny Komoro. Izy koa za président au bout de 5 ans. Or que izy io ty bloqué ny Komoro volamenandreo tabataba ro. Équipe-ny Komoro nandeha lakany. Anareo mbola masaky mivolagna rano tsisy amitsika. À un moment donné, oh, soyez pas bête quand même. Soyez pas bête. Fa Jean-Luc Javoljara fa hitanareo raha ataony ary izy tsy maintsy lany natoa olo mavozo volaniko zay endreo fa la olo ty mafy marina tegna mafy firy olo mikeky io ha maloto Diego ato fa tsy eo Jolay boka Jolay fa tsy eo izavy directa nettoyeny raha jiaby nettoyena mavozo chauffeur bajaj tsy tia lalagna mavozo olo pitondra tsy tia lalagna or que reo tompiny lalagna reo tsy magnaja lalagna Il était très jeune. Les gens grandissent. reo tompiny lalagna reo tsy magnaja lalagna zay volagno isoragna zanahary volaniko zay nivolagna Jean-Luc Javoljara niany À dire des choses. nivolagna programme nazy naboaka ny projet nazy izy koa tianatra politique zegny indao konkono varavarana Jean-Luc Javoljara azafady aminareo mba magnotany karakory mba nataonao nagnamboatra Diego ty mba magnontania fa tsy mikontra izy konkono nareo olo tsotra ane izy igny même za ty volanko firy fois za mandeha midriky bureau nazy ao firy fois za mahita izy à 22h à 2h du matin karakory monsieur le maire karakory mbola tsara monsieur le maire azo mavita zegny iry sasandreo na député garde de corps firy anao karaha tsy sakindreo mivolagna aby tu vois or que Jean-Luc Javoljara volanko même tsekely même peu importe izy mandeha magnano mbola tsara izy mandeha amin'ny lalabe jiaby avo sorte olo simple c'est quelqu'un qui est humble c'est quelqu'un qui est humble zegny fo natiavako za tsy nifidy izy volaniko taminareo tamin'ny 2018 mais fomba hitako nataony zio ty hita fa olo magnano zay tsy mahita izy olo magnano adoso moto indao sasara marigny allez laver la figure je sais pas faites quelque chose faites une affaire c'est pas possible sinon hein? Zava por Jasmine Zava Bazar io fo boka hitatsika Vu qu'elle n'a pas été à zay volagno c'est quelqu'un de humble anao mahita izy amin'ny lalabe izy tsy milefa anao mikoragna aminazy même tu es anao avo boroboroka avo izy mikoragna aminao fo anao tsy arieny Tu sais, j'ai un frère. zay volaniko nintsika numéro On parle pas beaucoup de lui, enfin. 3 atsika tsy miala amin'ny numéro 3 Jean-Luc Javoljara izy koa mbola mipody eo volaniko aminareo zegny ho tsaratsaranyio Marié. Diego Charette hitanareo programme nazy ao Ça connaît pas, mais aéroport Anjakaka volagny maromaro raha ao
dikan'izegny izy koa rahaporanjakaka zay vol international Partager beaucoup de ses expériences. ho tsara Diego Suarez fa tsara Diego mbola tsy vitany de izy fo mivolagna mbola tsy vita raha ataoko volagny mbola tsy vita tsara izy mbola tsaratsara zay volaniko aminareo jusqu'à la réunion aty olo mivolagna izy anao miditsika amy la mairie aty olo mivolagna ha t'es malgache oui je suis malgache volaniko ah nous on avait monsieur Jean-Luc Diabolja qui travaillait chez nous ici il était carré il était olo jiaby mivolagna zegny anareo agny amizay mavita fa mivolagna fa Jean-Luc Diabolja tsy magnano raha tsara fa hitany masonareo raha ataony C'est peut-être parce qu'il était... fa hitany masonareo raha ataony Parce que... c'est quelqu'un de humble quelqu'un que tu peux approcher izy koa fa tsy marigna aminazy tsy marigna aminazy tsy voavidy vola Tu as peut-être raison. ah zegny Jean-Luc Diabolja zegny signature anazy tsy atavan'olo Parce qu'il passe Noël avec. magnano kolokolo magnano raha tsy manjary jiaby ao Madagasikara zegny tsy atavan-dreo izy Je sais rien. akoatran'izay Jean-Luc Diabolja c'est un gladiateur volaniko zegny naboaka niany karakory sa izy koa tianatra politique mangala leçon amy Jean-Luc Diabolja franchement mangala leçon bon franchement za ravoravo tegna Je suis sûre que Kali va adorer ce bracelet. iobaka anao mahita i Ginette tsy hitanao mba izy nanino koragna Il n'a pas été anao mivolagna izy tsy ampody avec un cadeau. fanjakana mba tsy mety rongana Elle t'aime. ah Et son plus beau cadeau, c'est toi. Marc Ravalomanina tsy narongany Andry Rajoely je boka anareo boka mahay magnano politique io fotony anareo tsy anareo raha azonareo ao olo jiaby mitaregny zay volaniko tsy vita vidéo naka igny fa za mamaly anao volaniko zegny didim-panjakana Ravalomanina tsisy didim-panjakana jusque izy nilefa tamina Afrique du Sud tsy nipody izy io J'ai dû le mettre dans le... karaha zegny koa vo Andry Rajoely izy koa fa miala eo izy Alors voilà, je voulais juste... karaha zegny koa vo Nelson Mandela nivadiky président Est-ce que tu veux le payer maintenant? donc ton argument il est zéro argument non zéro volaniko zegny cherche encore ndao mizaha amy Google tsao mahita anao ndao mizaha mandeha amy Google tsy haiko mandeha ia mizava tsara tsao mbola mahita ino argument mety ataonao boka 40. izy niany fa hitanao ny volagna La chance. Ce bracelet ha va être ça. didim-panjakana karakory mba zo Est-ce que... azao mba tompiny la loi io vahoaka tompiny la loi petrako aminao zegny Mais je te conseille de le payer avant la fin des soldes. tu vois donc raha volagninao zegny Joyeux Kwanzaa. non izy mavita mipody fa nipody ne izy nagnano vidéo izy niany izy koa mbola tsy hainao tsy haiko eky karakory andeha volaniko aminao tsy anao tsy mahita karaha olo sa maromaro boka olo tsy mahita Diego ao ha tsao tsy mahita koa boka anao zay vola en tout cas Jean-Luc Diabolja candidat numéro 3 À demain. c'est quelqu'un de humble miaraka amin'ny orange ino logiquenao zegny miaraka amin'ny orange mila misy logique boka anareo fotiny zegny mahatonga fa anareo miaraka amin'ny orange azao mba mila orange zegny za orange jamais de la vie za jamais de la vie za orange ah non zay volaniko bon je t'en veux pas je ne t'en veux pas t'as rien compris Elle peut devenir bien. c'est pas de ta faute c'est pas de ta faute après je vais te consulter je vais voir qui tu es qui voilà tu sais non c'est la première fois ano mi midika une vidéo magnano commentaire bravo Et encore. Et encore. Fanny Poud azo mandafy volaniko aminao zegny anao volagna fa Jean-Luc Diabolja andafy Un studio de lutte. anao volagna fa Jean-Luc Diabolja andafy diso anao volaniko zegny diso anao ary tsisy olo volaniko aminao zegny izy koa anao volagna za tsisy olo manakina za andeha Madagasikara tsisy olo manakina za fa za tsy olo verijery volaniko
za tsy andeha karama 50 euros, or que za mikarama plus que je sais pas combien, presque 20 fois ici. Hein? Qu'est-ce que c'est joli. Jean-Luc Diavoljary zay tsy andafy. Anareo tia aie misy izy fa izy nagnano vidéo nazy. Anao zao volagna fa vidéo nataony niany izy olo boka andafy izy io. Ah, mbola maro raha tsy hainareo marigny. C'est télé, mais c'est moi. Montre-moi. Elena. Voilà, tsika mila Jean-Luc Diavoljary marary fonjô io zafady. Volaniko aza mamono tegna fo volaniko hoe tsao vos crise cardiaque zafady. Bon, anareo koa mary ndraiky je bois votre santé. Ah, c'est super. Bon, je vais terminer là. Un cadeau.